Апара қылмастан қовақтан юмшоққана булочкалар даярлаймыз. Бұны үшін қовақны бөлеклерге бөліп, блендерді яхшылап майдалап аламыз. Илиган сүтке дрожжи, шакер, тұхым хамды белоктар йоғдан саламыз. Оны салып, юмшоққана хамыр қорып аламыз. Хамырымызны бір остындырып, бөлеклерге бөліп аламыз. Соң видеода көрсетілгендік, ип ярдамыды шакел беріп аламыз. Бұрыс 80 градусты 15-20 дақиқаға дұқылықтығы юбарамыз. Пішкенден соң іплерінің ечіп, арасыға қақшы көрі шоколад құйсайлы болады. Юмшоққыны булочкамыз тайыр болы. Албатты тайырлап көрі, яқымы іштаға.